Rice Kim na ni ma post group ine ati tuko in nuona in ndagä igua nä maä marekärwo må no ani Roici arä ire mboga Ngai nä akå Roici nä acokithä rainä aini aitå poleni Ngai nä akå mahonia rä u nona mbarä ho nä nene nginya andå marakä rwo magakä rä wä ra må ndå macio na ndä rä ratiga kå nenera tondå na nä kä o tokire bareo no rä u niä nä njambire director wa Wapinduru nä ambaga gå kä thie interview akauga atä niä nä hå raga mboco atä mboco ti njå ru nä wakä rå mboco hå raga rä u niä gä kä menya ona ici cia mä tä tano no ndä na wendi wa gå ka nä kä o kä re no nä ndaroka wä ra mandä ciana citå nä korwo rä arä Saturday ta K-Fest nä kä o kä re rä u menye niä na nä guo nyendete kå rå marå kwanza mwä na ndama ndiå harä tå ngä rä tå ngä rä na maä na thakame atheceitai nä ngai kamake Madam okay nacio othe tũgakä mera tiga chefu å kä merire wangånjiri hakukura by the way ahoithirie nä arä kaå ndå kau ga kwaga kå rä a må no nä å wa kamwä rä ndå kage kå rä a aca nä koru tondå tarä we tå ngä ra kå hå rä ra wä kandaya tondå nä njå ä å rä a å barancaga harä a purata nä rona å rä a tå ratunyanä te sausage kå rä a gwa ciro wa jibi tiga macindaine mbere ya andå korwo na mandathi korwo na må thenya å cio Prophetess Monica rä nä kä rä a gä othe kä ahä tå ka ithuä no må rä nga ona Bishop Mwangiza kagangä rä handå horu korwo nä kå rä a kwa GP rä rä a twagä thiä te må cemanio wa mbere rä ona tå tiethambaga moko na twä na stress ya beti na urå kä niä kä rä a gä oka nake cirå tugirä kä rä a gä oka metha-inä må tugi nä atå tigire må no nä makä gua wega Castro Media nä tå igua twä ra ona tha ici to mwega maraiga no magå rå matie na hinya maru nä kå harwo kana nä kä marekä rä irwo hihi nä guo ndakä å ria ndagä tarä tarä poison ä rä kana nä kä andå othe arabu nä kä rä a magå tirä fan ono moranegena na kora gä tuä ka maruga nä magä kagwo maingä kå u gå tirä gwakorwo na å ndå ta å cio tå kä rä ga ndina ya matini haha na twarä ire na nä gå thiagwo mark tiria mbere ona to nä ho tå thiaga å guo hwainä nä hathiu må no må thenya å cio na nä njigua nginya Masai mwakiuga nä kå rä puru hiå kå rä a Wanjiru wa waya ararä te kå u rwä mbo ndä må thii må no karaikå nä må thii mä cemanio kå u må no ugatä rä nä kuo tå thiaga mathaa mangä ma hwainä nginya na inyuä nä no må kä rä na å horo ha gå kä må rathigitha macambäki tå kä rä thirikari-inä ningä rä u andå no maingä matarä maringithie reke tå ingä re podcast mami introduce podcast